Bueno, estamos en la zona donde atacó el huracán Otis. Vamos a probar esta motosierra de la submarca Ironov y de nombre Romo es la motosierra verde. Estamos calibrando la GoPro y estamos viendo que quede. Este es el aceitito que va a lubricar la motosierra. No me gusta echarle aceite ahí porque luego se vuelve un tianguis. Agarramos las dos baterías. Nos dirigimos a donde está la motosierra. Es una motosierra que funciona con dos baterías a la vez. Es una motosierra que tiene unas revoluciones por minuto impresionantes y que me ha sorprendido muchísimo en su funcionamiento. Aquí en la huerta se cayeron muchas palmas, como pueden ver, árboles de mango. Eh, y vamos a trabajar esta mañana palmas. En otra ocasión trabajaremos mangos. La palma se me hace un poquito más noble de cortar porque están caídas, ya no son palmas que ya no sirven, se murieron. O inclusive por ahí se quemó de la sequía. Miren, en este momento es una motosierra de 16 pulgadas china, a dos baterías. Como pueden ver ustedes, es muy eficiente, muy potente. Eh, Son varias palmas que cayeron, como aquí les dicen, entreveradas, cayeron una encima de la otra. Ya es cuestión ahorita de estar haciendo limpieza para que la huerta dentro de por lo menos unos 6 meses empiece a funcionar como antes, para empezar a sembrar. Si yo no hago este tipo de limpieza eh, con esta motosierra, no voy a poder meter el tractor, y de hecho las palmas, esta es la finalidad de cortar en tramos para que pueda pasar el tractor, pero que también pueda pasar alguna camioneta, el carretón, el que viene por el coco, y empezar a quemar poco a poco. Vean ustedes la eficiencia, lo grueso de la palma. Es una palma de casi 40 años de edad y eh, se la bebe la, la madera. La madera de palma es un poco más fresquecita, de hecho por eso no la lubrico tanto, no le he echado tanto lubricante, porque la madera es fresquecita, le toco la cadena y se siente fresca, es más noble, aunque parece ser, como se ve en el video, parece ser que se corta muy fácil. Déjenme decirles que con la motosierra de 12 pulgadas no se puede hacer eso. Es una motosierra más endeble, la Ironov de 12 pulgadas y a una sola batería. Esta se ve fácil, pero en realidad es por la potencia que tiene, no es a gasolina. Entonces, aquí vamos a trabajar otro tipo de corte. En este momento vamos a trabajar otro tipo de corte. Le voy poniendo un tronco abajo de esta palmera que se cayó. Le pongo un tronco abajo para que se siga manteniendo en horizontal una vez que yo corte de donde se está sosteniendo. En este momento tomo de nuevo la motosierra y voy a cortar, pero cortar de donde se está sosteniendo. El corte se tiene que hacer por la parte de abajo. El corte se tiene que hacer por la parte de abajo. Se corta para que caiga en, en A. Miren, se empieza a abrir con mucho cuidado y se empieza a cortar y vence el peso. Entonces ahí ya la palma ya quedó volando y el otro tronquito es el que está sosteniendo en horizontal el tronco o el cañón de la palma, y se vuelve a cortar. Ya vieron la batería. Después de esto sí dura las dos baterías juntas sí duran otros
10 minutos de corte porque me puse a cortar. Eso no sale en el video. Mire, toco la batería y está tibia, no está tan caliente. Por eso no la lubriqué, porque la palma es más fresquecita, ¿sí? Entonces vean todo lo que puedo cortar. Esa palma está alrededor de 30 o 35 centímetros de ancho aproximadamente, ¿sí? De diámetro, ¿sí? Entonces ahí ya uno con ese conocimiento, esas mañitas que tiene uno, pues ya se corta. Y bueno, yo creo que en este momento ya se va a acabar lo que puedo, porque aparte la pila de la cámara eh, ya estaba un poco baja, así que eh, se corta con cuidado y ya liberamos un espacio para que pueda pasar o el tractor o pueda pasar, ya todo lo demás es de limpieza, digo, ya ahí también se hace otro desarrollo igual que ya no se va a ver en el video, pero eh, eso es básicamente cómo trabaja esta motosierra de 16 pulgadas a doble batería en una huerta que destrozó el huracán Otis, donde se cayeron infinidad de baterías, y sigo con las baterías, infinidad de palmeras, infinidad de mangos, infinidad de otros árboles maderables y frutales, como limones, chico zapote,